Sepinya jumlah pengunjung akibat dampak virus corona membuat sejumlah hotel wan restoran di Banjarmasin terancam mem-PHK masal karyawannya. Bahkan turunnya jumlah urang nang menginap dalam seminggu ini, yaitu dari minggu pertama mulai 35 sampai 45%, wan pada minggu terakhir ini sudah di bawah 10%. Sepinya jumlah pengunjung akibat dampak virus corona membuat sejumlah hotel wan restoran di Banjarmasin terancam mem-PHK masal karyawannya. Bahkan turunnya jumlah urang nang menginap dalam seminggu ini di bawah 10%. Ketua PHRI Banjarmasin, Budi Salim, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 18 Maret 2020 memadahakan penurunan inkubasi dalam sebulan terakhir secara berangsur-angsur, yaitu dari minggu pertama mulai 35 sampai 45%, wan pada minggu terakhir ini sudah di bawah 10%. Penurunan ini, ujar Budi Salim, tentu menjadi keresahan bagi seluruh pengusaha hotel, dikarenakan seberatan kegiatan pemerintah daerah maupun nasional yang sudah terjadwal harus dibatalkan. Akibatnya, pihak hotel harus menanggung kerugian yang cukup besar. Terlebih mendekati bulan Ramadan, nang di mana industri hotel akan mengalami penurunan drastis, sehingga dampaknya pun menjadi luar biasa. Budi Salim pun mengakui bila akhirnya ada melakukan pengurangan karyawan harian wan karyawan nang masa kontraknya sudah berakhir terpaksa kada diperpanjang. Dan kita lagi berbicara tadi dengan Bapak Wali mengenai dampak-dampak yang sudah terjadi, yaitu adalah penurunan okupansi, yang di mana di Banjarmasin udah mulai turun dari bulan kemarin 1 sampai 14 kita ambil survei, sudah turun 35 sampai 45%. Dan terhitung mulai kemarin, sejak diberlakukannya juga libur anak-anak, itu turun lagi sampai ada yang sampai single digit, jadi di bawah 10% untuk tingkat okupansi. Dan ini makanya kita berdiskusi dengan Bapak Wali Kota juga, kita meminta untuk dilakukan adanya kebijakan untuk penghapusan untuk sementara pajak PP1, sehingga industri pariwisata dan hotel-hotel ini bisa tetap survive gitu dalam menghadapi ini. Mungkin dampak apa yang sudah dirasakan oleh pihak hotel? Dampak hotel ya sudah sangat terasa karena banyak event-event yang sudah cancel. Sudah satu hotel aja udah ada yang info ke saya udah berapa ratus juta, 200-300 juta udah. Budi Salim berharap pemerintah Kota Banjarmasin secepatnya mengambil keputusan penghapusan sementara pajak PB1, sehingga industri pariwisata wan hotel di Kota Seribu Sungai ini tetap bisa terkendali.